Sumrawk ginwang ginjaw kata, masha pru shang gawn hkang rung garai n lu hpaw ai Ulangpa ginwang hte Shwigu ginwang kata na mare kahtawng ni hta, Sumrawk ginwang ginjaw masha pru shang rung kaw nna, mungchying masat hte htinggaw jahpan ni hpe galaw ya nga ai lam chye lu ai. Mungchying sha masat galaw ya ai lam hta, Wunpawng mungdan Rudi amyu sha ni hpe ningshawng jaw nna, asak 12 ning hpring sai ni hpe galaw ya nga sai lam chye lu ai. Mare kahtawng ni hta mungchying masat sa galaw ya ai lam hpe laning mi hta kalang galaw ya nga ai hta, mung shawa ni kaw nna mungchying masat galaw na ra ahkyak ai ni nga yang, tinang nga ai ginwang masha pru shang gawn hkang rung ni hta galoi mung mai sa galaw ai lam, masha pru shang gawn hkang makan tsap ginjaw rung masum du, Du Kaba Tsin Yu La Ring tsun ai. Mungchying masat galaw na ni gaw, tinang a htinggaw jahpan nga ai ginwang kaw sha mungchying masat galaw ahkang jaw da ai rai nna, masha pru shang gawn hkang rung garai n lu hpaw da ai ginwang hkan na mung shawa ni gaw, ni nawn ai ginwang masha pru shang gawn hkang rung ni hta sa mai galaw ai lam hpe chye lu ai. Mungchying masat galaw ya ai lam hpe February 10 ya shani kaw nna hpang nhtawm, Sumrawk ginwang ginjaw masha pru shang gawn hkang rung masum du, Du Kaba Zin Htung Brang San woi awn ai hte, masha pru shang rung magam gun ni marai shi kawn galaw ya nga ai re hpe mung chye lu ai.